Buenos días, ¿cómo están? Ahora les mostraré cómo corre un caballo. Un caballo corre así. Y ahora les mostraré cómo corre un perro. Los perros corren así. Ahora les mostraré cómo corren las gallinas. Ahora les mostraré cómo se tapa un elefante. Ahora iremos a jugar baza al toro. Y así jugamos al toro con un animal. Ahora les mostraré cómo corre una persona. Ahora les mostraré cómo corre un elefante. Ahora iremos a lo último.